Alu shana rai u ga, ngai na shiga mying gaw Wa Je Hkawn Hte re. Shi sha na mying gaw Maran Hkawn San Awng re. Dai na nhkawng presentation galaw mat wa na ga baw gaw Global Citizenship ngu ai ga baw hte tang dum wa na re. Shawng nnan anhte gaw ndai global citizenship langai mi byin na matu kaning zawn re chye da ra ai, kaning zawn re skill ni hpe anhte ni gaw hkaja tawn da ra ai nga hpe shawng anhte ni gaw shawng tsun dan wa na re. Shawng nnan dai naingan ta langai mi byin na matu gaw anhte ni gaw ndai global citizenship ngu ai a lachyum hpe shawng hkut hkut nai nai chye tawn da ra ai. Ngu na he ndai global citizen langai mi byin na matu gaw kaning zawn re skill ni ra ai nga hpe ma anhte ni gaw hkaja tawn da ra ai. Bai nna ndai global citizenship na kata gaw anhte ni gaw jawng ma re majaw, jawng ma langai mi hku na kaning zawn re ahkan ganda hte mai shang lawm ai nga hpe ma anhte ni gaw hkaja sawk tam da ra ai. Bai nna he ndai mungkan a manghkang zawn re, manghkang zawn re, mabyin masa zawn re, kaji kaba yawng hkan, yawng hpe ma anhte ni gaw atsawm sha chye myit na he chye hparan ai ram du hkra ma anhte ni gaw byin ra ai. Bai nna he ndai mung masha langai mi byin na matu kaning zawn re akyang lailen ni anhte ni gaw nga ra ai hpe ma anhte ni gaw chye tawn da ra ai. Ngu na he ndai global citizenship ngu ai gaw kaning zawn re hpe tsun ai i nga yang, ndai global citizen ngu ai gaw ndai mungkan na wuhpung wuhpawng hkan e shara shagu, wuhpung wuhpawng kaji mi rai, kaba mi rai, kaw mi rai, chye shang lawm ai akyu rawng rawng di, akyu rawng rawng di chye shang lawm ai hpe tsun ai. Bai nna he ndai wuhpung wuhpawng n bung ai, ga shadawn tsun ga nga yang, htunghking n bung ai, amyu baw sang n bung ai ni a lapran hta e anhte ni gaw shada da hkungga lara chye nna he gaw, shada da chye na hkat nna he, atsawm sha di chye nga ai zawn re hpe gaw anhte dai citizen ngu na tsun ma ai. Bai nna he gaw ndai mungkan na manghkang zawn re ni hpe ma anhte ni gaw atsawm sha chye caring ai hpe ma anhte ni gaw citizen ngu ma tsun ma ai da. Ngu na he ndai mungkan grau kaja wa hkra ngu na anhte na makau grup yin ni, anhte na wuhpung wuhpawng grau kaja, grau rawt jat galu kaba wa hkra lit chye la ai ngu na he chye atsawm sha chye shang lawm ai zawn re hpe ma anhte ni gaw citizen ngu tsun ma ai da. Bai nna he ndai mung masha langai mi byin na matu gaw da ndai kaja myit masa ni ma anhte kaw gaw rawng chye ra ai da ngu na, manu shadan chye ga shadawn tsun ga yang mungkan na hkrung mahkrung, tu matu arung arai yawng hkra hte hpe manu shadan tsawra chye ai masha langai mi gaw da citizen langai mi re ai da. Bai nna he ndai global citizen langai mi byin na matu gaw da kaning zawn re skill ni anhte ra ai i nga yang gaw, shawng nnan hku na gaw ndai kaga masha wa a hkam sha lam hpe ma anhte ni gaw chye na ya ai, chye na ya ai ngut jang gaw ndai kaning zawn re wuhpung wuhpawng kata ni kaw mi rai rai anhte ni gaw shada da mahku mara hkat na bungli chye galaw zawn re skill ni hpe ma anhte ni gaw ra ai da. Bai nna he ndai mungkan na manghkang ga shadawn tsun ga climate change zawn re manghkang ni hpe ma anhte ni gaw hparan chye ai, mungkan na byin taw nga ai manghkang shagu hpe anhte ni gaw chye hparan ai skill ma anhte gaw ra ai da. Tut na. Ya ngai tsun wa na gaw, mungkan a mung masha hku nna jawng ma ni hkrang shala ai lam hpe tsun dan wa na re. Ndai machye machyang hte myit nchen hpe garan kachyan ai grau nna, myit tau ya ai lam nga wa na matu ningmu jahpaw ai hte myi hpaw ai lam hta shang lawm ai, ngu na, hkungga chye ai hte lit la chye ai, masha ni hte makau grup yin a matu sari sadang rawng ai hku nna sawn sumru nna sat lawat ai lam re. Anhte ni hta ga hku activity ni hpe shang lawm ra na i ngu yang gaw, hpun hkai ai ndai lam gaw carbon dioxide hpe jup la nna du hkra ladaw galai shai ai hpe ninghkap ya ai lam ni re. Mana plastic hpe shayawm lang ai zawn re ni, ndai plastic maza mala ai hpe shayawm lang ai lam gaw, namuk tara hte panglai hkan nang ai dusat dumyang ni hpe makawp maga ya ai. Na anhte ni hte ni ai makau grup yin hta daw jau ai lam, makau grup yin gaw daw jau shakut shaja ai lam gaw, anhte a wuhpung a myit hpe hkam ja ai hte, makau grup yin hta grau nna dam lata ai hku shang lawm nga ai. Chyeju kaba sai, ndai zawn ni na, myit num hkrum hte madat ya ai majaw, yawng hkra hpe chyeju kaba sai.